Kammal tawh khan hong vak ing Sia Hau Mung maw. Ina hun ama deihtan hi na hun zawh lungdam kohna dong ciang aman hunte hong laksuak nang ina i vekpi ina Halleluiah cih thum vei ci ni na tua khit ciang ina siapa hun pia ni. Ciang ina kong gen nop khat, kong huhna kong gen nop khat ah Pasian kammal a kipulak sung ina maw gamdai tak ina ngai ni cih tua huhna hong ngen ing ei. I vekpi ina Halleluiah thum vei ci ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng. Hello, hello, hello. Topa hoih hi. A tawntungin. Topa hoih hi. A tawntungin. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khut beng ina awng in phat ziahziah lai ni. Oh. Tuni ina hih teng i tun tak ciang ina lungsim khat tek, ngaihsutna khat tek nei ciat ding kong lamen hi. Tua sung pan ina tuni ina Sani ni khangno hun ahih man ina hong pai khatna hi ding maw. Ahi zong ina ei sung lak pan ina tuni ina Topan bang hopih tam, ei kei a leh tuni in ka theih nop khat, hun zangpa, hun zang dingte tung pan ina maw taw, khat teitei Topa hong hopih o ci ina thungen a ki-ap kha hong dong hi leng. Hong dong hi leng. Na vekpi in khut lam ding cih kong lamen a hong dong ngam nawn lo kik hing. Khai le koi tua kipan ina Topa thu lungngai ding tak ciang ina maw taw, tuni ina na gei-ate tawh kidem ding, kuan bangzah ciamteh man cih maw taw. Tuna notebook ahi zongin, Lai Siangtho tawh ahi zongin maw taw, i phone-te pen ei le ei kikhem lo ding ina text bangci ding a note kiciamteh thei maw. A yang phone zang kawm a Facebook khawng leng to pak lo ding e maw. Cih khawng maw, i phone-te khawng zang thei. Khai le koi tu kha, February kha Topa in 2018 kha nih maw taw, hong lutsak ding hi ta, hong lutsak khin hi ta ina, kal khatna hi ta hi. Ei pau ina February kha a thei kha i om hia leh? Khangnote, a thei no si. Ka lai, ka lai, ka lai, bang hi mawk hiam uh? Koi di bo. Hi lam teng khat vei dong ni nei. Tu kha, ei pau na thei. I theih dan khat nih thum ciang awng ziau kha nih thum. Nui. Tu kha, Zomi Nam Ni cih bang i thei lo e. Koi, laizang a te kua a thei hiam kha nih thum. Bang e? Oi, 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 man de ke. Hi lam a teng e le koi, oh, a ngaih penpen ne awng di bang. Kha nih thum. Amau ci bangbang. Ok, ok. Phatawh mei. Maw. Hoih cing tuk kei le bel a dang teng bang bel ka lai. Tuni bel a lel lian hi ta nei ve ua maw. No team hoih cing gum lian nei ve. Tun kha ci maw teng a teng ina. En, tua pen bel thupi mahmah ei maw. Zomi i hihna, Zopau i theihna. Maw taw. Ahi zong ina tun kha i mawk ei tak ciang ina nang bangin hong tun ding hiam tua lauhuai hi. Amen. Amen. Maw taw. Ei pau ina tun kha i mawk ina. Tuni ina thu hoih hong tun ding hiam, thusia hong tun ding hiam. Lamen lopi in hainan zong tun thei mawk ei cia maw. Kidong mahmah ko. Ahi ina tunin tuate om het lo ding ina. Ahi zong ina February kha pen. Maw taw, khangnote diakdiak ina, i lawp mahmah hi bang khawng om ei ta. Nui, tam tuak vel zuahzuah. Hei, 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 hei. Ai ve, ve. Valentine's Day, maw. Tua khit ciang, Zomi Nam Ni. Yeah. Tua khit ciang, Nipi Ni. A yang tua sung lakah na theih, a theih na om khau tam maw? Tu kha sung ina i pawlpi i ni thupi ni, Nipi Ni khat nei hi ve. Kua teng a thei kha tam maw? Oh, pawlpi ni thupi ni ci-in ah Muan Muan birthday maw. Oh, tua zong, tua nang kan. Date of Israel, maw ta ne, Israel nipi ni. Bang ni a le? Tu kha, kal tawpna maw, kha tawpna zong kici thei. Ai ve, ai ve. Ai ve, tua la, good news khat hong gen leng. Tua, tutung, Date of Israel ni ciangin ah, a lamdang takin ah, maw taw, tuni-in ah Victory biakinnte, pawlpite tungah huhna ka na ngetna tungtawnin ah, tua tengah nidang a Victory Bible College kah lai siate le ka worship team pihte tawh, maw taw, huhna ngenin ah, tutung pen nasia takin ah Israel Day of Israel ni-ah Hebrew la tawh Topa phatna choir nei ziahziah ding ci mawk hi. Amen. I lawm hia guai? Choir nasia taka nei ziahziah ding, Hebrew la tawh nasia taka a khatveina in ah i Zomi sungah a khatveina i kha ding hi tua pen. Tua pen tun ei Tulsa, ei ZBCM te in ah pan ding hi hang. In, tua banah, kipelh lo a, ung lemtheh a le, tua nipi in ah, amau worship team ung pai ngiat dingin ah zong, Zopau le Mangpau tawh, maw taw, praise and worship zong a bup in ah ung nei ziahziah lai ding uh hi ci zen ei. Amen. I lawm hia guai? In, tuate pawl pen a kingah pakpak lo hi in ah, damdam a, a thupitna le a hoihna a kitel thei dingte pawl hi. Ahi zongin ah tun mun thei nai lo, mun nai lo tak ciang bang ci diam thei nai khang maw. In ah tua pen good news hong pulak masa nuam ing ei. In ah, khai le guai, tuni in ah ei khangno hun ah a tamzaw tuni naupang le khanglai, maw taw, nupi papi bel tam lo bilbel tuni. Ai ve, ei um thei teng in ah 18 pan a tungsiah teng khut ung lam di ve ua le. Ok. Na khiak kei ua, lungdam ei leh. 18 pan nuaisiah teng. Nih veivei lam thei lo e. Tua pen UN khawng hi lo maw, a takpi maw? Ei kum takpi maw? Ok, ok. Na khiak kei, lungdam vo leh. Lungdam vo leh ci maw? Lungdam ei leh. Thu na ngai uh hiam ci, ei ung ci leh thei lo lai sawnsawn. Dena khut lam a, a lam lo teng khut lam. Khat le nih om teitei maw? Ok. Ai ve leh, kiamna khat nei ni maw? Vekin a missing hian ni guai. Topa lungdam ung. Na Kha Siangtho tuni in ah, o kote laizangah hong om ngiatin, lungsim palau theihna ahi zongin, tuni in ka tel zawh lohnate tel theih nadingin ah Topa na Kha Siangtho hong ompih ngiatin, o lungsim siangtho, o tuni in Topa a cidam lungtang le tuni in Topa nangmah hong zahtak thei, o lungsim hoih lungsim phate tawh tuni in na kammalte hi zongin ka kihanthawnate uh ah nangman hong kalsuanpih a, nong ompihna le tuni in mimal a neu pen pan a lian pen tungah tuni in Topa khat teitei thu manpha nuntakna kilamdangsak ding nangma kammalte nong pulaksak khiat theih nading le mimal kim tungah zong tuni in a lungsim pumpi kha nuntaknate nangman hong kemin hih hun tomno sung thupha hong pia ta in ci-in Jesu min tawh hong kiam masang Topa aw. Khatvei khutbetna tawh Topa phatkhawm lai ni. Khat le Lai Siangtho i puak a leh Matthew a lian 5. Tuni in ah bang pulak nuam ka hi hiam cih leh, tampi ngaihsun in ah, a tawpna Topa in ah bang phi hong pia hiam cih leh, a picing lungsim. Khatvei ci lai ni. A picing lungsim. I vekin ci khawm dih ni khatvei. Amen. In ah tuni khangno hihna tawh, maw taw, tu laitakin ah i nuntakna pen a kipuahpha thei nuntakna hi lai ve. I khangham khit, i teek khit ciang kipuahpha thei nawn lo hi ei. Tua ahih manin tuni in a kipuahpha thei lai i hih lai in ah a picing lungsim i tun nadingin ah tuni in thu thum, khatna ah a siangtho lungsim cih leh, nihna ah a kitamzan lungsim, tua ciang a thumna ah Pasian a bia lungsim maw. Hih teng thum tawh tuni in ah Topa kammalte ngaikhawm in ah kihanthawn tha kipia ni. Matthew a lian 5. Hih sung pen thuphate cih nam giat sungah om a, tua sungah neu 8na sim ni. In, Tedim Lai Siangtho sungah bel, lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi ci. In, hiah ZIV version ah bel ka deih zawkna uh khat ah bel hih tengah bang ci hiam cih leh, lungsim siangthote ci hi ve. Lungsim siangthote thupha ngah ahi hi. A hangin amaute in Pasian a mu ding uh hi ci hi. Tuni-in ah Mangpau in ah lungsim siangtho cih ciangin ah a pure heart, clean heart, maw taw, lungsim siangtho hi. Hai le guai, lungsim siangtho cih tak ciangin ah i ngaihsutna bang dan hi ding a leh, i upmawh khat ciat gen dih ni, awng ciat, awng ciat sin, lungsim siangtho i cihte pen bang hi thei ding? A nin lo, a laisai nak ni, ziau le la, baihsak mahmah uh ci. Okay. Tua ciang bang hi thei lai? Jesu nei, okay. Hi lua. Thuman maw? Holy, siangtho, okay. Sun le zan a Topa thu lungngai. Amen, amen. Mawhna maisak. He, tua na cihte khempeuh a vekpi a man maw? He, a khial om lo. In tua teng khempeuh a huam in khat in a gen ni ci leng pen Topa lunggulhna a nei pen lungsim siangthote hi. Mangpau in ah desiring God maw? Desire, tu-in ah i gilkial ciangin ah bang lunggulh hiam le? Mawtaw deih maw? Puan maw? Hi lo ei ve maw taw. Tua laitak a sum hong kipia le zong maw taw, nek ding nih tawh hong kiteelsak ni le an teel masa lai ding ve maw? Sum tawh an kilei theihte hang. Gilkial lo mahmah ta hi mawk leh. Tua ahih mah bangin ah tuni-in ah i lungsim pen a siangtho maw taw, tuni-in ah tampi om in cin, upama tampi hong gen man kei ning in ah, ahi zongin ah a tom in ah Topa lunggulhna, Topa i lunggulh theihna le, Topa i lunggulh theih leh lungsim a siangtho hi cih maw taw, tuni-in ah a tom kimcing in ah khatna in ah kihanthawn nuam hi hang. In, mihing i hih mah bangin ah i lungsim pen mate, mawh nei mi manin ah siangtho den thei lo hi. I siangtho theih nading le Topa i lunggulh theih nadingin ah tuni-in ah ei le ei kisiansawh theih lohna munte Topa tungah ap in ah, Topa, ka lungsim hong lawng in, hong siansuah in, hong siangthosak inla, nang hong lunggulhsak in, ci ngiat ding hi hang. Amen. Tuni-in ah i khangno a kipan ah Topa lunggulhna, Topa lunggulhna tawh i khantoh ngiat a hi a leh i lungsim siangtho in, i siangtho a leh lungsim siangthona tawh i pai a leh pen na khempeuh, vai khempeuh a veng hi ziau hi. Mi haza nopna lungsim zong nei nawn lo ding, maw taw, mi elna zong nei nawn lo ding, mi ko nopna zong nei nawn lo ding hi mawk hi. I nei nuam phial zongin tuate pen Topa in ah i lungsim hong siangthosak leh hong tu thei lo ding hi mawk hi. Tua dingin Topa in ah lungsim a siangtho khangnote hong hisak ta hen. Amen. Amen. A nihna, a kitamzan lungsim. Hi zen ahi ve. Broken heart. Khangnote, oh, broken ci, crazy ci khong za nuam sia ve maw. Khai le guai, tua leh 18 tung siate dong photphot dih ni. Tu ciangciang broken ngei teng khut lam ding hia le dam bang ci mawk dia. Broken heart, no? Broken heart cih tak ciang lungsim kitamzam, Kawlpau ci ni na, a te kuai hi dengdang ahi ve. Oh, yin na de kua. Maw. In, 18 nuaite kong dot lohna bel hong te kuaisak nuam nai lo kei ve thu na maw. A hiang tu hun cianga pen manlang lo mahmah in ah, 18 cing nai lo khawng zong na na te kuai kuai thei mawk ta hi mawk ei ciang maw. Tuate pen tuni in ah kipuah pha ding hi hang maw. In, broken heart cih tak ciangin ah i ngaihsutna ah numei pasal ki-itna sungah broken heart cih pen i khangno diakdiak ei sungah tua in hong uk hi. Ahi zongin i Lai Siangtho in broken heart cih tak ciangin ah cih nading thei nawn lo, lametna bei ta, nek ding dawn ding om lo ahi zongin, nu le pa om nawn lo, tagah, haksatna bulompi tuak, maw taw, oh, ka ka ngaihsutna, ka tha, oh, ka lawm le gual kuaman hong bel ding, hong hehpih ding, hong huh ding om nawn kei ei cih dinmun pen broken heart na hi mawk ei ve. Hinah Lai Siangtho mun khat sim ni. Late 34 tang 18na. Late 34 tang 18na maw. Inah bang na ci hiam cih leh, lungsim kitamzamte kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a hon hi ci hi. Dena broken heart maw taw, numei le pasal kingaihna paninah a te kuai phu de dum ia maw taw. Tuate zong pen member khat ah a pa hi ta zen ei. Amen. In lungkia lo ding maw taw. Bang hang hiam cih leh broken heart te tungah Topa nai hi ci mawk hi ven. Topa na naih nading kal khat a suan hi na mawk na hi ve. Amen. Broken heart tangtang dingin a bel hong gen ngam keng inah, ahi zonginah tu laitakinah maw taw, tunah February 14 Valentine ding tung ta ding mawk ciang. A kiging simsim bel om ding ne ve ua maw. Na mel ngen leng thei pian veng aw. Inah tuninah, oh, ka phawk khat bang om hiam cih leh, ua DC Maryland lamah ei mite bang kici a, tangvalpite khat inah gen inah, amau tawh, amau omna lamah ci ei ve. Lupiu ci mia a tin ci khat phoih leng hoih inteh. Tua cianginah tua lupiu ci mia a tin sungah member a lut nadinginah a kisapna, a qualification pen khatna ah a te kuai phu tu phiam hi. Hi sia hi ve maw. Ina lupiu cite pen a te kuai phu lo om pha lo cihna hi ve maw, a tamzaw. Ina tuninah lupiu ci mia a tin a te kuai phu bangci dia lung, broken heart ngei ding ci ahi ta zonginah, tuninah Topa ompihna, Topa tawh kinaina i ngah theih nadinginah ei zong pen lungsim kitamzan khat i hih ding kisam hi. Amen. Tunin a kitamzan lungsim tuninah i neih nai kei a leh maw taw, tunin Topa tawh kinaihna taktak ngah theihna lo ding hi hang. Tua ahih maninah tuninah lungsim kitamzan i cih tak cianginah khat le khat a level ahi zong, a gihna ahi zongin, a thukna ahi zongin, a zaina ahi zongin kibang kei mah inteh. Ahi zongin tuninah nang hih zawl kingaihna lam paninah Topa lam na hei hiam? Leitungah laivuanna na kiatna panin Topa lam na kihei hiam? Topa tawh na kinai hiam? Maw taw, pawlkhatte inah leitung temporary nopsakna tungah kihei pahpah hi. Ahi zong tuninah na lungsim kitamzan liangzah donginah tuni-in na deih khat na ngah lohna hang maw, na ngaih khat na ngaih loh hang maw, ahih kei leh na pai nopna khat pai khak lohna hang maw, ahih kei leh nang hong kipahtawi ding munah hong kipahtawi khak loh man maw, na lungsimah kitamzan lianginah na om ciangin phawk inla, Topa na hong ompih lam ahih lam maw taw, tunin tua mun lian Topa hopih lecin Topa na hong nai penpen hi. Amen. Tua ahih maninah khangnote na zong tuni-in Topa tawh kinai theih nadinginah tuni-in maw taw, i nuntakna a beisate bangci banginah kitam ngei hanga Topa kiangah ka zuan hiam, Topa ka na hopih hiam, ci-inah tuni kisit pha ding hi hang. In, tun February 14 ci kik lauleu ni leh, tua hunah maw taw, tu hunah leitung paizia inah mite inah a Valentine ding bawl ziahziah ding hi. Ahi zonginah tua munah Topa Valentine, John 3:16 maw taw, "For God so loved the world," God Valentine a ngah dingin Topa in thupha pia ta hen. Amen. Tua ahih nak leh na lawm ngaih, na deih penpen, nangma i hanciamna sang maw, hi sese na ngah nuam lua hi ta maw. Tua bang pen a aw ka ngaih, a aw bang pen 18 cin tuak nai lo lai ve. Amen. Tua February 14 ni pen, oh Topa, God Valentine Day hong hisak in, ci-a na ki-ap leh pen bel a lai sai, a min a puam na gen man Topa in pen a lai cia hong lak ziau ding sia hi ve. Amen. Ahi zongin a 18 na cin man tuate kisam nai lo maw. Ahi na, ahi zongin a ngaihsun khol ding na Topa ka ang kawm ding, mailam hun ciangin a zong ci-in a i neu a kipan thu ngen khol leng bel sia lo hi mate. Tua hi-in ah tuni-in ah i lawm ngaih dingte khawng zong pen thu ngetngiat ding, Mataw nak thupi lua hi. Melhoihna bek tawh i kikipsak a le ni khat ni ciang mel hoih nawn lo le i ngaihna hong bei ding hi. Mataw siamna khat tawh hua ci i na ngai kha na hong bei le bei thei hi. Ahi zongin a tuni-in ah God Valentine, Pasian itna taktak tawh na tenpih a, na it a, na ngaih a le tuni khantawn kip ding hi cih. Mataw tuni-in ah khangnote itna ngaihna i neih ciangin ah limtakin ah i tel ding, Topa mah i muan ding, Pasian mah ap a tuni-in ah i lawm ngaih i zon ding pen thupi mahmah hi. A sexy masa zong hi kul se kei. Mataw, tua khit tak ciangin zong, mataw, themcik le khat, a khangno vai zaw deuh ci a kipuah zong thupi kei. Ahi zongin ah tuni-in ah thupi penpen ah Topa'n kei a ding bang hi mawk hiam, kua hi mawk hiam? Mataw hong hawisak. Topa aw, mun tuamtuam inn lam khawng ciah ding haksa i ciangin ah, aw, pawlpi sungah zong omsak thei lel hi teh ci lecin pen nang a ding tu laitakin lungkhamte, tangvalte khawng maw, nang a ding pen hiah Topa'n ah hong lak ziau ding hi maw. Tua ciang tu kha February kha sungah Topa'n ah nang a dingin ah tu la, a ngaihsunsunte, a lungkhamkhamte na om uh leh tu kha sungin ah a thakin ah Topa'n ah, ahih kei leh tu kum sungin khentatna hong pia ta hen. Amen. I thukim ah khut beng ziahziah dih ni khatvei. Amen, amen. Tua zong bel themkhat a naupangte khut bet luat ding bel hi sam kei ven maw, ahi zongin ah. Lungdam hi. Inah, i gennopna a mun nihna, thu nihna hi, hih a kitamzan lungsim i cihna munah mataw, kitamzan i cih tak ciangin zong dena danin ah a huampi in malkhat in ah bang hi ding hiam cin gen nuam, gen lehang. Open heart, kitam ci zawh lungsang pen a kihong hi ta hi ve maw. Tua tak ciang i lungsim pen a kitap phot tak ciang, a kitap masak ciang bek a hong kihong khia pan ding ahih manin, tunin lungsim kitamzan lopi tawh pen tunin Topa mu thei lo ding hang a, Topa i biakna zong pen tua zan bun zo lo ding a, i lungsim kitamzan tak ciang zong Pasian in zong hong sukha thei ding, hong lawngkha thei ding. Topa in ah na lungsim hong mu hi mawk ahih ciangin ah, aw, hih in ah hong it dan, hong ngaih dan, hong pahtawi dan pen nasia lua e, a lungtang kitamzan zah dongin ah mataw hong it ngaungau hi ve e, ci-in ah a khitui tawh, mataw khitui naptui tawh i zot tak ciang pen i lungsim pen amah a kitamzan hi ta ahih tak ciang, tua hun tak ciang Topa in ah zong hong khoih thei pan hi. Tunin tua Topa khoihna i ngah tak ciang zong pen tunin i nuntakna hong kikhel in ah tua a kitamzan lungsim pen aman ama itna, ama hoihna tawh hong puahpha in lungsim hoih hong pia ding hi. Amen. Tua lungsim kitamzan a nei ding le a tua kitamzan lungsim tungtawn panin a lungsim hoih Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. A tawpna le thumna. Ui le. Solo liang hia. Tua le maw guai. Pasian a bia lungsim a thumna hi ta hi. Pasian a bia lungsim i cih tak ciangin ah a worship heart mataw. Pasian bia lungsim pen neih le neih loh nang bang ci theih? Pasian bia lungsim. Tuni-in ah biakinn ah i biak pen, worship ah i kihel pen bel a kihel hi mah hi. Ahi hang a, a bia khempeuh in Pasian bia lungtang nei lo thei mawk hi. Mataw, a hangin ah tampi om in cin ah sau gen nawn kei ni in ah, hih Pasian a bia taktak lungsim, true worship, ahih kei leh worship heart i neih theih nadingin ah pen Lai Siangtho John a lian 4, neu 24na sungah kimu thei hi. A diakdiakin ah worship team te ahi zongin ah praise and worship lamah a kipiakhiate in ah i neih ngiat ding a thupi ngiat hi. Tuni-in ah Pasian bia lungtang i neih theih kei a leh tuni-in ah i makaihna ahi zongin i biaknate pen Topa in ah hong sang thei lo ding a, i phatnate khempeuh zong i biakinn khengval a Topa tungah tut nading pen piang thei lo ding. John 4:24, mataw Johan a lian 4, neu 24 ah bang gen hiam cih leh, Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh ahi hi. Tua ahih manin ah Late 103 le 103 tang 1na zong bang ci hiam cih leh, Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi, ci hi. Tuni in ah i phat Topa pen a min siangtho ahih manin ah i lungsim a siangtho kul hi. I lungsim sianthona i neih kei leh Topa i phatna pen mawkna bel hi sam kei ven cin, ahi zongin ah Topa in hong san nadingin ah haksa kha ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah lungsim sianthona hih thum tengteng i neih ngiat ding pen a thupi hi. Hih lungsim sianthona ding thu thum i gen sungah a siangtho lungsim, a kitamzan lungsim, Pasian a bia lungsim i neih tak ciangin ah tuni in pawl kideidanna cihte khawng zong pen maw taw i neih lai a leh pen lungsim siangtho lo hi kha ding hi hang. Tuni in ah, kei i tui cung khat hong gen leng, neu lai in ah khatvei zingsang khat YZBC Zangkong ah, tua laitakin ah Zomite pen Zangkong level i ve i tunna maw, gamdang kitung zuahziah khol lo. In Khamtung panin ah Zangkong kituaksuk in ah, tua tengah Yangon Zomi Baptist Church cih pen, Lanmadaw downtown Yangon ah om in ah, tua pen Zomite a ding biakinn a lian pen hi ngei hi. In hun khel toto in ah khatvei zingsang, kuamah hong pai lo, kikhop hun hi ta, ni le thum hong pai. A tawpna tak ciang kua bang thu bang la piang hiam cih pen i nungkankan i theih tak cia pen theih loh kal a pawlpi dang khat na piang na hi mawk ahi ve. Pawlpi dang khat piang hi mawk in a ko lang kitheisak lo. Ko innkuan teng a cian le pawlkhat a cian ci ni. A kikhawm, a ma khan teng le tamzaw a kikhawm ngei lo teng cian. Tua bang tak cian a ka lungsim khat ah, aw, bang hi mawk hiam? Hih bang i pianna pen bang kisam hi mawk hiam Topa? Ci-in ah tua lai kei pen tan 9, tan 10 hi pan kei cian ah in ka lungsim ah pen a shock hi gige kei ve. In tua bang teng tawh ngaihsutsak tak ciangin ah, aw, kimakaihna maw taw, khat le khat i siate zahtakna, i siate zahtakna sangin a hawmthawhna a tam man. Tua khit tak ciang Pasian i biaknate i lungsim siangtho lo ahih man a hih bang a pawlpi pen a kitam hi in ah. Tua hun pek pan a tuni in ah ei pen Topa chosen generation ding a hong koih kim lai pen ei pen broken generation suak mawk hi ve. Kitamzan. Tuni in ah kikan lehang pawl kitam pan a a kikaikhawm a peng khat zong maw lo kha thei ding hi hang. I pupa khang pan. Tuni in hih lungsim siangtho na nei lehang na kitam het lo ding hi hang. Tua ahih manin tun khangthakte in ah lungsim siangtho in ah pawlpi kideidan lo in, beh le phung kideidan lo in, neih le lam tawh kideidan lo ding hang a, ni khat ni ciangin ah makai hong suak ding na hih manun, tuni in na lungsimte uh pen na neu a kipan in ah limtakin ah Topa sungah phungvuh le uh cin, i Zomi khang kilumlet dingin, nidang ciangin ah 2000, 3000 biakinn member a kilom zo banah 5000, 10000 pawlpi member a piang zo ding hi hang. Amen. Tu laitak dinmun ah tua pen a piang thei lo hi zen hi ve. Ahi zongin ah lametna nei ding hi hang, khangnote. Amen. Tuni in ah kei khang ah, aw, kei hun ciangin ah maw taw, bang lungsim nei a, bangci bang kalsuan in ah Topa bangci mai, bangci zon in Topa bangci mu ding ka hiam cih pen tuni in i neu a kipan in ah pua ding hang a, tuni in ah i theih ciang le tuni in ah i Mangpau theihna, tuni in i theihna hih tomno khe bek tawh lungkim lo ding, kisa thei pah lo ding hi hang. Kiniamkhiat ngiat ding hang a, limtakin ah i ma zong dingin ah pilna zong sin ngiat ding, tua mah bangin zong Topa ki-ap ngiat ding hang a, David kumpipa bangin ah tuni in ah Topa a lunggulh ngiat lungtang le lungsim hoih lungsim pha i neih ciat ding tuni in ah Topa mimal kim thupha pia ta hen. Amen. Na kigen dih vo guai. Lungsim hoih lungsim pha a nei khat tawh tuni in ah kimu kha ka hih man lungdam na kici dih vo leh. Amen. Amen. Ki-ana pian maw, kinoset mawk ve vo bang. Mawk lo maw. Amen. Tua hi in ah tuni in ah i genna sungah a beisa hun ah maw taw, i lungsim ah i koih, i mawh ma, i maisak loh khat le nih ahi zongin, tuni in ah lungsim kitamzan in ah i thuaknate hangin ah Topa mangngilh in i omnate panin ah tuni in ah suakta in ah, maw taw, Topa nidang lai in ah phatna le biakpiakna theih loh hun panin tuni in mite in ah praise and worship bawl man a bia hi lo in, aw, praise and worship ci in ah mite a dian man a diang hi nawn lo in ah, nang ngiat in ah na lungsim tawng ah a tel ngiat le a phat nuam ngiat a, Topa a zong ngiat a, Topa maipha a zong ngiat, a deih ngiat, a ngah ngiat. Tuni-in ah nuntakna Topa in hong khelsak ngiat ta hen. A tua dingin ah tuni-in ah a thakin Topa ka lungsim hong siangthosak in ci-in ah ki-ap nuam hi hang. Amen. Amen. I vekin dingto ni na hi. I vekin dingto ni na. Tuni-in ah minit 1 sung kingaihsun ni. A kipuahpha thei lai khangno dinmun ah lungdam ko ni la. Topa tuni-in a kipuahpha thei nawn lo lungtang ka hi a leh Topa khatvei ka lungsim hong lawng in, hong siangthosak in ci ngiat ding hi hang. Amen. I mitte sin, i khutte lam in ah tuni-in ah i vekin i awte tawh Topa phatkhawm ngiat ding hi. Topa tawh ki-ap ngiat ding maw. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in na lungsim takpi tawh Topa kiangah ki-ap in. Topa na hong dawng ngiat ding hi. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Topa mitsuan in. Tuni-in bang kua tungah deidanna nei na hi hiam? Tuni-in kua tungah thangpaihna nei na hi hiam? Kua tungah en neu in ah simmawh ngeina na nei hiam? Tuni-in nu le pa zahtak ding, sia siamahte zahtak ding zah in, zahtak kha loin kampau mukhek, ahi zongin gamtatna ahi zongin, gensiatna ahi zongin, tuni-in Pasian deihna tawh kituak lo lam thei lopi in ah na pulak khak om a leh, tuni-in Topa ka lungsim hong siangthosak in, ci-in na ki-ap in. Tu laitakin na ki-apna lungsim tawng panin ah Topa na hopihna in ah tuni-in na nuntakna hong khel ding ahih manin, khat teitei mawhmai ding kisamte mawhmaina ngen inla, tuni-in Topa in ka zawh loh, ka lungtang ka puak zawh loh, ka lungsim hong uknate hangin ah ka puak, ka paikhialhna ahi zongin, nangmah kong muh ding, kong zon ding, kong lunggulh ding zah kong lunggulh zawh lohnate Topa tuni-in a thakin ah hong maisak inla, hong siansuah in, ci-in. Ute naute, dai dide in ah Topa lungngai lai dih ni. Tuni-in i zak thumanpha tampite om napi-in i lungsim sungah tuh ngei lo hi hang. Tuni-in tampi biakinn pai mah hang, ahi zongin i pai zangzah in ah i zak thute i bil a lutin langkhat a paikhiasak pahpah hi hang. Tuni-in i lungsim sungah tuh ni la, siansuahsak ni. Tuni-in na haksatna tampite hong tui ding a, Topa ompihna na ngah ding hi. Tuni-in khat teitei ka nuntakna, tuni takin ah khat teitei Topa hong khel in ci ngiat in. Kiko thangiat in. Na kim na pamte awlmawh kei inla, Topa mitsuan in. Tu laitakin ah Topa Kha Siangtho in nang hong lawng ta hen. Nang lawng ta hen. Nang lawng ta hen. Halleluiah. Hu ra ba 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 shi di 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 di. Yes, ra ba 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 kha shi di di di. Holy Spirit, Holy Spirit. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Eite sungah Topa Kha Siangtho lawnna a ngah taktak om cih ka tel ngiat hi. Hallelujah. Topa na hong sem hi. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Tuni-in ah Topa lawnna ngah a, i lungdamnate tuni-in ah i aw khahkhia in ah Topa tawh kikokhia ziahziah ni. Tuni-in ah a gingkhia tawh ki-apkhia lai dih ni. Hallelujah, Topa nuam ung ei. Oh, na tate hizah Topa Pasian tuni takin, oh, tuni-in Topa Pasian, oh, kong ki-apnate uh hong za na hih man ka lungdam hi. Tuni-in Topa Pasian ka khangno nuntaknate uh, oh, tuni-in a kisia khinte om uh leh zong hong puahpha inla, oh, tuni-in Topa, oh, ka khangno nuntaknate uh Topa, oh, Topa Pasian paak bangin ah Topa a vulbaih ahih manin, tuni-in hih khangno nuntakna sungah siat theihna, pial theihna tampite ka tuah loh nading ahi zongin, tuni-in Topa ka lungsimte ka kep zawh nading ahi zongin, oh, tuni-in Topa Pasian aw, oh, leitung khantohna technology te le social media lam tungtawn panin ah, oh, Topa Pasian, Aw mite nong theih lo ci-in ah Topa, text message te ut bangin ah ka khah ziahziah ngei uh hi. Aw mite ut bangbangin ah ka pulak ngei uh hi. Tuni-in Topa hong maisak inla, aw ka genkhiat Topa, aw tuni-in Topa mite zak dingin ka gen loh hangin nangman nong mu a nong thei hi Topa. Aw tuni khangnote hong maisak in. Aw tuni takin ah Topa a thakin nangma deih lungtangte a nei ding leh, aw nangma lawnna a ngah ngeingiat leh tuni-in Topa, nangma i Topa aw, aw Topa Pasian na lawnna hangin ah a thakin ah Topa hong ki-ap leh Topa nangma hong phat ngiat Topa, aw lungsim kitamzan Topa Pasian lungtang a nei ngiat ding leh a kiniamkhiat a Topa nangma khephung hong zuan ngiat tanu tapa teng hisak ta in. Tuni tak mahmah in ah Topa a thakin Topa khangnote, aw tuni Topa hih tak a hong paite bek hi kei Topa, online pan a aw hong kikhawm a zakha mimal khat le nih tungah ahi zongin, aw Zomi khangthakte tungah zong Topa hih lungsim hoih lungsim pha hong guan ngiat inla, aw kideidanna ahi zongin, kimuhdahnate ahi zongin, aw Topa Pasian hihte khempeuh tuni Topa hong beisak ngiat ta in ci-in Jesu min tawh ka pulak uh hi. Aw lungsim siangtho, lungsim hoih, lungsim pha hong guan ngiat ta in. A kiniamkhiat lungsimte tawh Topa ka mabante hong zuanpih, hong kalsuanpih ngiat inla Topa, aw ka innkuan sung, ka unau sung panin hong kipansak ta in. Aw tuni Topa ka it theih lohte hong itsak ngiat ta in. Ka zahtak theih lohte hong zahtak theisak ta in. Ka neu muhte Topa Pasian tuni ka pi muh theih nang, ka kha mitte uh, ka kha bilte uh Topa hong sawp siang inla, aw tuni Topa Pasian Topa, aw tuni Topa kote khat le khat tuni Topa aw, aw thupha ka kipia thei kei uh hi. Tuni Topa, aw nangman lungsim picinna thupha hong pia ngiat ta in. Aw tuni Topa neu penpen a lian pen tungah tuni a ki-apte tungah Topa ni khat ni ciang teci manpha hong ngahsak ngiat ta in. Aw nangma tungah lungdam ko ziahziah leh nangma phatna le biakpiaknate zong a tel semsem dingin thupha hong pia ta in. Aw Topa Pasian Zomi khang a lumlet ngiat dingin Topa, aw pilna siamna a sangpi a sin zo dingin Topa tuni hong pai na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw tuni Topa Pasian amaute lungsim in Topa Pasian aw, aw Topa Pasian kim le paam tawh kinga thei a, a muhna tawh kinga thei hi. Ahi zong tuni a kipan Topa nangma tungah kingasak ngiat ta in. Nangma tungah Topa aw tuni a thakin ah kiko masasak ngiat ta in. Aw a sep ding bawl dingte, a kikup dingte uh om tak ciangin zong nangma tungah dot masak dingin ah Topa a lungsimte uh nangman hong hopihsak ngiat ta in. Aw tuni Topa lungzuang khuangai Topa Pasian tanu tapa khat le nih om a leh tuni takin ah, aw nangma hehnepna tawh hong ciahsak ngiat ta in. Aw nangma lamlahna tawh hong ciahsak ngiat ta in. Nangma kiang pan hong pai Topa lungsim hoih lungsim pha Topa nangma, aw nangma nong piak Topa Pasian ko mihingte i piakte ahi lo. Aw Topa aw hun tomno sung lungnopnate ahi lo Topa. Topa lungnopna bul, lungnopna bukim, lungnopna taktak tuni takin ah na tate a neu pen pan lian pen tungah Topa thupha nong piak dingin ah Jesu min tawh thu ngen kong ap Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen.